Tere! 27. novembrist kuni 1. detsembrini toimub meie kooli stiilinädal. Proovi kohal olla! Ja ole stiilne! Juba sellel neljapäeval toimub Mardi ja Kadri päev, mis on suunatud 1. ja 4. klassile. Aga muidugi, võivad osavõtta ka teised klassid. Esmaspäeva riietusstiiliks viisakad riietusstiil. Teisipäeval on stiiliks villastiil. Kolmapäeval on stiiliks triibuline. Triibuline stiil. Neljapäeval on teemaks kaksikud. Reedel on teemaks loomad!